Chaque soir, quand la maison s'endort et que la lune glisse un rayon argenté sur le rebord de la fenêtre, le bocal de Pico et Pina se met à frissonner. Glou glou, chut, splish. L'eau claire devient une mer profonde. La lumière de la lune s'étire en chemin argenté et les deux petits poissons rouges grandissent un tout petit peu dans leur cœur. Pico a une nageoire gauche qui frétille quand il est curieux. Pina, elle, fait des bulles en forme de petits cœurs quand elle est émue. Ils ont un secret connu d'eux seuls. Chaque nuit, leur bocal devient un océan féerique. Prête, Pina ? Toujours prête, Pico ! Et plouf ! Les voilà qui filent dans les courants de la nuit. Cette nuit-là, un scintillement nouveau danse entre les étoiles d'eau. Une minuscule étoile, pas plus grande qu'une écaille, clignote et tousse une poussière de lumière. Pchit ! Excusez-moi. Vous n'auriez pas vu ma berceuse ? Gazouille-t-elle d'une voix claire. Sans elle, je n'arrive plus à briller correctement. Je m'appelle Luma. Ta berceuse ? Oui. Un chant qui me fait twink twink et me tient accroché au ciel de l'eau. Elle s'est perdue au fond des coquilles. Pico et Pina échangent un regard. Les aventures, c'est exactement ce qu'ils aiment. On t'aidera, promet Pico. Promis juré, ajoute Pina, en faisant 3 bulles cœur. Ils plongent avec Luma par un tunnel d'algues qui ondule comme un ruban vert. Le bocal n'a plus de parois. À la place, de hautes forêts d'algues, des grottes de nacre et des collines de sable sucré s'étendent à perte de vue. Attention, murmure Luma. Par là réside Maestro Chelonia, le coquillage magicien. Il connaît tous les chants, mais il n'aime pas qu'on parle trop fort. Au bout d'un lagon doré, un coquillage géant sommeille. Sa coquille en spirale porte des dessins en forme de vagues et de notes. Quand Pico approche, la spirale vibre doucement. Qui ose chatouiller ma portée musicale ? Grogne le coquillage d'une voix grave mais pas méchante. C'est nous, répond Pina poliment. Pico, Pina et Luma. Nous cherchons la berceuse de Luma. Le coquillage entr'ouvre sa valve et laisse filer un souffle parfumé à la vanille salée. Les berceuses ne se perdent pas. Elles se dispersent, explique Maestro Chelonia. Parfois, on oublie un mot, parfois, on garde une note pour soi. Pour retrouver une chanson, il faut la partager. Si vous m'apportez 3 sons gentils, je vous donnerai la clé de la berceuse. 3 sons gentils ? S'étonne Pico. Oui, dit le magicien. Un son de courage, un son de douceur et un son d'entraide. Pico et Pina hochent la tête. Luma clignote d'anxiété. On va y arriver, souffle Pina. Ils repartent. D'abord, ils traversent la plaine des bulles poèmes, où des bulles s'élèvent et éclatent en mots sucrés. Bonjour, bravo, merci. Mais, au loin, on entend un gémissement. Dans un filet d'algues, s'est coincé un petit hippocampe rayé. Rayou. Je n'arrive pas à me dégager, sanglote-t-il. Pico sent sa nageoire gauche frétiller. Il a un peu peur du filet, mais il s'avance. Rayou. Je m'appelle Rayou. N'aie pas peur, dit l'hippocampe. Pico. J'ai un tout petit peu peur, mais j'essaie quand même, répond Pico. Il tire, Pina pousse, Luma éclaire. Frouch, Rayou est libre. Il se secoue, projette de l'eau qui sent la mandarine, puis rit aux éclats. Rayou, merci. Luma, ça, c'était le son du courage, dit Luma en faisant teinter sa lumière. Vous avez agi même en ayant peur. Une bulle dorée naît près d'eux, éteinte d'un digne clair. Pina la capture doucement dans ses nageoires. Ils reprennent la route. Plus loin, dans la baie des oreillers d'écume, un gros crabe mauve ronchonne. Il a coincé sa pince dans une pierre en forme de cœur. Crabe mauve. Grrr. Tout le monde passe et personne ne m'écoute, grogne-t-il.
Pina s'approche avec délicatesse. Pina, on t'écoute, dit-elle en souriant. Est-ce que je peux te masser la pince pour qu'elle se détende? Pina souffle des bulles cœur qui se posent sur la pince du crabe comme des coussins moelleux. Le crabe se calme, essaie doucement et ploc, la pierre se libère. Crabe mauve. Oh, merci petite, soupire-t-il tout apaisé. Luma. Voilà le son de la douceur, brille Luma. Parfois, il suffit d'écouter et d'être gentil. Une seconde bulle, couleur rose nacrée, se forme et vient rejoindre la première dans les nageoires de Pina. Ne reste plus que l'entraide. Le courant s'accélère, les emportant vers la vallée des vagues montagnes. Là, une houle joue à monter et descendre comme un manège. Au milieu, un banc de petits poissons argentés s'agite, séparés en deux par une barrière de courant. Petits poissons argentés. On veut rejoindre nos amis, crie-t-il. Pico réfléchit. Pina aussi. Luma clignote. Tink tink. Alors Pico dit. Pico. On va faire un pont de bulles. Pico et Pina travaillant ensemble. Pico souffle des bulles bien rondes. Pina les relie par des bulles cœur. Luma pose sur chaque bulle un point de lumière. Les petits poissons traversent en riant. Puis, au milieu, ils s'arrêtent pour aider les suivants. Bientôt, tout le monde est passé, et le pont se transforme en pluie scintillante. Luma. C'était l'entraide, clame Luma, rayonnante. Chacun a aidé chacun. La troisième bulle, bleue comme le matin, apparaît et se blottit contre les deux autres. Les trois sont gentils, tintinabulent ensemble. Ding ding dong. De retour chez Maestro Chelonia, le coquillage écoute les bulles. Maestro Chelonia dit « Courage, douceur, entraide. Oui. Posez-les ici, sur ma portée, ordonne-t-il. Pina dépose les bulles sur des lignes gravées dans la nacre. Le coquillage referme doucement ses valves, puis les rouvre avec un vouo musical. Les bulles fondent en 3 notes qui s'envolent et viennent se nicher dans le cœur de Luma. Luma s'exclame « Je crois que je me souviens. » Pico encourage et ça y est. Luma inspire une poussière de nuit, puis chante, très doucement. Tintilin, tilin, tin. Son chant est simple et clair, comme le premier sourire du matin. Autour d'elle, l'eau devient ciel, le ciel devient mer, et des constellations de coquilles luisent. Le bocal tout entier tourne un instant comme une boîte à musique. Pina s'émerveille. Bravo, Luma. Maestro Chelonia, ému, répond. Ce n'est pas fini. Pour qu'une berceuse soit solide, il faut 3 voix, celle qui chante et 2 qui aident. Alors, Pico et Pina se regardent et, d'un même élan, ils joignent leurs voix. Pico fredonne, un peu grave, dom dom dom. Pina ajoute un fil brillant, la la la. Ensemble, avec Luma, la berceuse devient ronde et douce, une couverture de lumière qui s'étend sur tout l'océan du bocal. Les algues ondulent plus lentement. Rayou l'hippocampe bâille de contentement. Le crabe mauve s'endort la pince sur un oreiller de bulles, et les petits poissons argentés s'alignent comme des étoiles filantes. Maestro Chelonia dit alors « Vous avez rendu la nuit plus belle. Souvenez-vous, les chansons, comme les rêves, grandissent quand on les partage. » La lune descend vers la fenêtre. L'océan féerique frissonne. Les vagues se replient. Les forêts d'algues deviennent des plantes en plastique. Les collines de sable sucré redeviennent un lit de gravier blanc. Le bocal retrouve sa petite taille de bocal, mais l'air brille encore d'un secret. Luma, minuscule, se pose sur le bord du bocal. Luma dit « Merci Pico, merci Pina. Si un soir vous oubliez comment briller, écoutez, les 3 sont gentils. Ils sont dans vos nageoires maintenant. » Pico sourit, Pina envoie une dernière bulle cœur. Les paupières de la maison se soulèvent. Quelqu'un se réveille.
Il est temps de redevenir deux poissons rouges tout simples. Luma fait un petit salut et disparaît dans un point de lumière. Toute la journée, Pico et Pina tournent tranquillement dans leur bocal, mais leur cœur reste grand comme une mer. À la nuit suivante, quand la lune revient, Pico chuchote « Prête ?» Pina répond « Toujours prête ». Et déjà, l'eau tremble de promesses. Cette nuit-là, ils n'ont pas besoin d'aller loin. Ils fredonnent ensemble la berceuse de Luma. Le bocal s'ouvre comme une fleur, et sans partir nulle part, ils sont partout, au creux des vagues, sur la crête d'une étoile, au milieu d'un pont de bulles que d'autres construisent à leur tour. Pico comprend alors quelque chose d'important et le murmure à Pina. Les aventures ne sont pas seulement dehors. Elles grandissent quand on est courageux, doux et qu'on cède, même dans un petit bocal. Pina sourit. Ces bulles cœurs deviennent des bulles étoiles. Et vous savez quoi? Depuis ce soir-là, Pico et Pina rêvent toujours d'aventures, et ils en vivent chaque nuit, parce qu'ils ont appris la plus belle des chansons, celle qu'on chante ensemble. Fin. Si la vidéo t'a plu, n'oublie pas de mettre un joli pouce et de cliquer sur le bouton s'abonner pour écouter plein d'autres histoires magiques avec Élise. À bientôt pour un nouveau conte magique avec Élise.